Oh, excellent. Bharat Mata ki jai. Bharat ar Pakistanor ekkere border. Ei adamon olode Thang. Iyen olode goda sagalan honde Karakoram Porbotmala. Bharat ar Indian northern most point iyen dora hoide. Ladakhor Nubra Valley District Headquarter Dixit-ottun aro 70-80 kilometer Pakistanor simanar undi elei laut pai ekkan adam, iyen aro honde Turtuk. 1971 sal song ei sagalan Pakistanor under-e elo. Indi Bangladesh sadhinotar oktot indiyo Bharode ek hotta meje gojok gojjegi. Tumi chidire jagana nang Turtuk. Ei jaga song 1971 salot Pakistanor bidire elo. Indira Gandhi hi buddhi so. 1971-ot India Bangladesh sadhin guri diye. Ar India Pakistanor ek hotta meje harili. Thili meji. Onorom lui longi. India Pakistan border. Zero point hon iyanore. Ekkere hajat ekkan adam age. Adaman olode Thang. Theleyo Thang, no theleyo Thang. Ei olode Ladakhor Karakoram Porbotmala, iyen Bharodor uttor mada Jammu Kashmir ar Ladakh song age. Bharodor bibhinno haja Tamil Nadur Kanyakumari ar Bharodor uttor haja Ladakhor Karakoram cycle logicche. Bharodor dogin mada tunduri, Bharodor uttor mada song bichon. He, Turtuk par onei oi. Aro balok duri nei, ekko check post par olong. Se jeredi lumi lungodi Thang adamanot. Iyottun oi diyan Pakistani adam dega jar bele hor. Oi. Nubra Valley ses oi. Pangong Lake selongoi. Pangong Lake ses oi ikku bridge-or tolede Leh. E jade ada podot digilungi Changthang Pass. Changla Pass. To Changla, la mane olode pass. Changla hole sole. Porbotola dilungi. Ladakhor e sagalanore honde Siachen Himabaho sagala. Je sagalat mono madani sara bojor bo borobe dagi thai. Ese area mono sagalani harahari Bharot Pakistan. Icche 75 bojor bidi gelo goi. Tuo tarar hema hemi nei. Mora muri hoibo je Indian Army set. Amonar samai sa juni dui nei. Ama dejot India bukkuni somane tujje haban. Hode gade ID card dego, ei dego, hintu Indian military une so, hono public life ugure tara hono interference nei. Sere sere jer, hissu patta di di nei. Ja dogede ham gotton, tarar haman olode dejchan rokka gorana, ar hissu noi. Jammu Kashmir ar Ladakhot hajar hajar noi, lakh lakh Indian Army etton jadon, etton jadon, puro camp goda mone mone sagala bani ruyon di idu camp cantonment. Indian Army Siachen Himabaho sagalat somane parodon, somane juddo. Idikke area mon harahari bajeyon de, Pakistan de Bharot. Icche bojor he bojor, 75 bojor oi jelegoi. Je juddot hema di dinei. Ei Indus Ganga parot Leh-an sade sade amar sok melogor sit kuljiya hojore udiyer. Porane hotte ittu hudumbo jatbe bekkuno edu dagiyan degagi songsaran hi dol, ei dol bi. Bharodor moddhe jodo pode ek nombor dol bi hole sale Ladakh. Ladakhor ei gangano nang Indus, Sindhu nodi hon, ei gango pani pujjegoi Pakistan. Atagor sin scenery do selong oi selong. Loge selli aro ekkan gang, iyenore honde Indas gang. Te hi hotte iyenore? Se loge do ami berettede bekkune bekkune bindas. Selli de gangan Indas, ami berette bekkun bindas. Bindas.